Ruatnak a ngan pali, a hme pathum in pasarih tiang kan rel lai. Nangmah pa u cu vawlei lak in sermi na si ko natein vawlei chiahmi lak ah lakmi na si caah vawlei a tlawm tuk in sermi na si caah na pum kha a hme ko lai. Nupi ṭhi na za cang caah Ruatnak a ngan pasarih ah khan Nupi ṭhi na za cang caah ṭhi lo on ṭha lo caah na ṭhi. Na paw chuh na de na gor ah na de kha ni ko na chuh. Nangmah nu dah cu na nu le na pa kha na kal ta cang lai i tuzan cu na dawtmi pa inn ah na kal cang lai. Cucaah keimah nih nan pahnih in khan thluachuahnak kan pek lai i tuzan ah hin cucu tuzan nan pahnih in khan hmunkhat te ah ihnak nawl nan ngei cang. Nangmah pa u cu mino lakah kan i bochanmi na si hlei ah na ram zong kan tumpiak i kan i lawm. Dakhu conak ding ah khin na rianṭuannak ah Saru tampi a fir ti thong kan Nichin tiang ah rian an ṭuan caah na van ṭha kan lawmpi. Nangmah dakpu zong siseh lungnuam tein saruh zong na cohlan caah kan i lawm. Atu zan thawk hi cu nan pahnih tein hmunkhat ah nan si ṭi cang lai tiah mino aiawh in thluachuahnak kan i pek. Biathlam in Jericho tiang. Hmailei ah hi bantuk ṭhitumnak puai hi a um ṭhan tikah cun hi hna pali hi cu a lung a terter ti hna. Zeicahtiah cun an van hrim a chia tuk zeicah pa tlawmpal an lo lung ah nan ṭuan ti lai lo. An rang lian tuk le an ṭi tuk le. Varung ka lam ka dan ka lung ah a hman ti lo. Kan pastor pa nih a chiat a mit kit kit tim kha an kan ṭe le. Varung ki mit khin kal ka ti chu a ka hol chiat tuk. Ziah, zeitindah ukha cai pal ko ka ti ai ngeih tuk le a tho sual i nazi panga tho ding kan timi kha pali le cheu le tho i parnu ukhan si loin a pa ukhan. Kan lawm ṭhiamṭhiam, na rethei tak in na kan telpi mu. A cak thumnak lei zong rak kan cang. Aman aman ni a zual. Aman kan ni a kan ha pan ni ti lawng lang so. Aman cha ha pasarih la. Ah, cun Lairam cu fimnak a bang ko chung la. Ka zei bang bang nu ka si hai ti bang. Ah, kan lawm ma bil ka si se mo ka.